Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Te'r dim plith, tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, i ni'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch ni droi at air Duw at lyfr y Salmau. Y drydedd Salm, Salm 3. Y drydedd Salm dechrau'n yr adnod gyntaf. Arglwydd, mor aml yw fy nhrallodwyr, llawer yw yr rhai sydd yn codi i'm herbyn. Llawer yw yr rhai sydd yn dywedyd am fenaid, nid oes Iachawdwriaeth iddo yn ei ddiw. Ond tydi arglwydd a dwyt darian i mi, fy ngogoniant a dyrchafydd fy mhen, am llef y gelwais ar yr arglwydd ac efe am clybu o'i fynydd sanctaidd. Mi a orweddais ac a gysgais ac a ddeffroais, canys yr arglwydd am cynhaliodd, nid ofna fyrddiwn o bobl, y rhai o amgylch a ymosodasant i'm herbyn. Cyfod arglwydd, achub fi fy niw, canys trewaist fy holl elynion ar gar yr ein, torais ddanedd yr aniwiolion. Iachawdwriaeth sydd eiddo'r arglwydd, dy fendith sydd ar dy bobl. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ar dy ddydd yn dy di ac yn llawenhau am bob un cyfle i cael ymgynnull i ddod i geisio dy wyneb, i ddod i rando ar dy air, i ddod i ganu dy glodydd ac i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod ger brond o'r seddfainc nawr i alw arna ti ddod i'n plith, ond yn dod yn gwybod dy fod yn ein clywed, yn ein gwrando ac yn ateb ein gweddiau gan ein bod yn dod. Nid trwy unrhyw ymdrech ni yn hunan, ond yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly fel rhai sydd yng Nghrist wedi gorchuddio'n llwyr a'i glogin o gyfiawnder ef, i ni yn galw arna ti, i drigarhau wrthym. Yn y cnawd o Dduw i ni yn daldel di lawr ac yn crwydro mor gyson. I ni dal yn blant i ti ac felly yn gofyn i ti i faddau ni'n helpu ni i agosau atom ni ac i ddod â ni i ddyddiau gwell na'r dyddiau i ni'n byw ynddynt. O Dduw i ni yn tristau wrth i ni weld cyflwr ein cylonau'n hunan, wrth i ni weld cyflwr yr eglwys, wrth i ni weld cyflwr y wlad. Ac digalon yw'r olygfa i ba bynnag cyfeiriad i ni'n edrych o Dduw, oddi mewn ac oddi allan. Ac i ni yn galw arna ti, fadde ni ein bod wedi bodloni ar hyn. Madde ni nad ydyn ni'n gweld difrifoldeb y sefyllfa, nag ydyn ni'n gweld yr argyfwng y mae dystiolaeth yn ddi. Ni'n gwybod y fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Ac i ni'n gwybod yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn yr wyt ti yn ei ddymuno ei wneud. A dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Ac felly o Dduw i ni'n galw arna ti i ddweud y gair i orchymyn. Y bydd na fendith, y bydd na dywalliad o dy lan ysbryd arnom ni unwaith eto. I ni yn diolch am yr adegau fel cenedl i ni wedi darllen ac wedi clywed am y ffordd yr wyt ti wedi ymweld ar wlad fach hon. Ac yn gweddio am ddyddiau tebyg a hyd yn oed gwell o Dduw, a byddwn ni yn cael gweld rhyw ymweliad anferthol o'r nef, y bydd na dywalliad amlwg o'r ysbryd glân o Dduw, a byddwn ni'n cael gweld gwaith ac na fydd na farc cwestiwn, a yw hwn o Dduw a'i pheidio. I ni'n clywed gymaint o broffes, gymaint o gyhoeddi, rhyw fath o efengil yn ein gwlad ni ac i ni'n amen, i'n meddwl, a beth yw hyn, od yw hwn yn llwyr o dy air di ac yna i ni'n gweld gymaint pa mor bell o dy air di yw'r neges sydd yn cael ei chyhoeddi heddi. O Dduw, i ni yn gofyn am dystiolaeth clir, i ni yn gofyn am bregethu amlwg mae oddi wrth y ti yw y neges sy'n cael ei chyhoeddi. Y nerth yr ysbryd glân, i ni'n gweddio Dduw y bydd na droedigaethau, bydd na bobl yn dod yn amlwg o dywyllwch ac yn amlwg i oleini yr efengil. O Dduw, i ni wedi byw gormod o flynyddoedd yn yr dryswch anhygol sydd yn yr eglwys ac yn gweddio Dduw i ti i weithio. Rwyt ti'n abal i wneud hyn, rwyt ti wedi gwneud hyn
yn y gorffennol, ac i ni yn gofyn i ni cael gweld hyn unwaith eto, bydde di yn gweithio yn rymus o un pen o'r wlad i'r llall, ac yna i wledydd cyfagos, ac yna i wledydd pell, y bydde di yn gweld yn iawn i ddiwygio dy bobl. Tyrd felly, diogelan hamser, i ni'n gwybod o ddew wrth i ni alw arna ti, wrth i ni alw am i ti ymweld, i ni'n gwybod fydd yr un drwg yn ymosod. I ni hefyd yn gwybod o ddew ar agosau ni'n dod at rhodio yn ffyddlon gyda thydi. Mae mwy ffyrnig fydd y frwydr, mae'r ymosodiadau mynd i gynyddu, ac felly o ddew i ni yn gofyn am nerth i ni ddyfal barhau, am nerth i sefyll, a bydde di'n cadw'r un drwg i ffwrdd ac yn ei rwystro. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist o ddew i ni'n gweddio, a bydde di'n taflu dylanwad Satan ei hun allan, ac y bydde di yn gweld yn iawn i fendithio dy air, i fendithio dy bobl unwaith eto. Tyrd felly o ddew, bendithio ni agos ato ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emyn rhif 185. Iesu, nid oes terfyn arnat mae cyflawnder maith dy ras, yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag i'w mhechod cas. 185, gewn ni sefyll i'w chanu. Fydd o'n testyn o'r salmau, y drydedd salm ar 8fed adnod. Salm 3, y drydedd salm ar 8fed adnod. Iachawdwriaeth sydd eiddo'r arglwydd, dy fendith sydd ar dy bobl. Ond y gyntaf wrth edrych ar y salm, wrth edrych ar pennawd y salm, mae'n cael ei ddisgrifio fel Salm Dafydd, pan ffodd e fe rhag Absalom ei fab. Dyna i chi benawd ar salm, dyna chi ddigalon, ond nid yw yn dor cylonis. Dafydd yn gorfod ffoi o'i fab ei hun, ffoi am ei fywyd, am ei einioes. Ond nid yw bywyd yn llawn treialon a siomedigaethau,
Roedd Dafydd yn ymwybodol iawn o hyn. Mae'r salm yma hun yn disgrifiad rhyfeddol o siom bywyd a threialon bywyd. I ni'n dysgu llawer am fywyd ac anawsterau bywyd trwy darllen y salmau'n gyffredinol ac am fywyd Dafydd ei hun, yr unigrwydd, yr ymosodiadau. Ond yn y salm yma hefyd, i ni'n gallu gweld darlun clir o ddioddefiadau Iesu Grist trosom ni. Falle gellir dweud, cawn fwy am Iesu Grist yma na Dafydd ei hun. Disgrifiadau hefyd sydd yn wir o'r salm yma am y perchadur yn dod at Grist. Allech chi dweud bod y cyfan yma, allech chi ddarllen y salm yma tair gwaith. Ac yn gyntaf yn meddwl am y siom anferthol cafodd Dafydd pan oedd Absalom ar ei ole. Ac yna i'n gallu darllen y salm o disgrifiad o Iesu Grist ei hun. Ac yna chi gallu darllen y salm am salmi'r pechadur sydd yn dod at Grist hefyd. A'r Cristion ar daith bywyd. Mae yna gymaint o wersi i'w gael yma am ddisgrifiad o'r efengil sydd yma. Cyn i ni fentro cam i mhellach, gai ofyn hyn, os oes na rai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo efallai pwysau ar eich enaid. Efallai dydych chi ddim yn gallu disgrifio'r pwysau. Mae yn bosib ond yw e. Yn gwybod, ni'n cymharu niferoedd, falle chi'n gweld ar y gwefannau yma, chi'n clywed am bobl, am yna rhywbeth 30,000 yn gwrando ar oedfa. Ond o'r niferoedd fach sydd yn gwrando ar yr oedfa hon, efallai bod na un, a dyna'r cyffro, mae e mor gyffroes ydyw e. Mae e mor gyffroes bod na un, falle bod na 10, mae na 10 posib yn gwrando, efallai sydd ddim eisiau neb i wybod bod nhw'n gwrando, ond bod nhw yn gwrando. Falle rhywun sydd wedi dod yn ein traws ni, neu rhywun aelodau o'r teulu, efallai cydweithwyr, neu cymdogion, neu rhywun sydd wedi clywed am yr oedfa, ac yn meddwl, wel beth am wrando, ac yna maen nhw'n gwrando, ac dyn nhw ddim yn gallu dweud wrthoch chi pam bod nhw'n gwrando, achos mae mor od ond yw e, pam gwrando rhywun yn treithi ac yn codi llais neu beth bynnag ac yn sôn am ryw adnod, a pam sôn am hynny mewn byd lle does neb yn sôn am dragwyddoldeb ac am wynebu Duw ryw ddydd. Does neb yn sôn am y peth. Felly pam fydden yna rhywun yn gwrando? Ond falle bod yna un. Dyna'r cyffro. Oni bai bod Duw yn gweithio, fydd neb yn gwrando. Ond mae yn gyffroes yn diwedd. Chi'n dod at ddiwedd y sul a chi'n meddwl, a fydd na rhywun efallai'n cysylltu'n dweud, fe nes i wrando heddi, ac fe nath hwnna fy nghyffwrdd i. Falle rhyw ddydd fydd hwnna'n digwydd. Bydd na rhywun sydd ddim eisiau neb i wybod bod nhw'n gwrando, ond bod nhw'n teimlo'r pwysau yma, yn teimlo'r pwysau, dyn nhw ddim yn gallu esbonio beth yw'r pwysau. Byddwn ni'n tybio, ni'n mynd i ddod at oes tebyg i honno. Mor bell y mae'n gwlad ni bellach o Dduw, fydd pobl sydd yn teimlo argyhoeddiad ddim yn gwybod mae argyhoeddiad o bechod yw e. Fydd dim clem dyn nhw. Fi ddim clem dyn nhw beth yw pechod siwr o fod, ond efallai fydd na rhywun yn gwrando yn teimlo, mae na rhywbeth o'i le, mae na rhywbeth sydd ar goll, mae na rhyw bwrpas i fywyd a dwi ddim yn gwybod beth yw e. Ac pan dwi'n gwrando ar y newyddion a gwrando am y gwleidyddion yma ac yn gweld yr holl ffars yma o fywyd i ni'n gweld ar y teledu ac yn y papur newydd, a'r holl ymddygiad rhagrithiol sydd yn mynd ymlaen, falle bod rhywun yn dweud, beth yw'r ateb, beth sy'n mynd ymlaen, a falle bod nhw'n teimlo pwysau. Ac yna, dyn nhw ddim yn gallu ddisgrifio fe, ddim yn gallu gosod y boen maen nhw'n mynd trwyddo mewn geiriau, ond be maen nhw'n gallu dweud, mae e'n faich arnyn nhw. Falle bod nhw'n gallu defnyddio'r gair baich. Falle bydden nhw'n defnyddio'r gair gwacter. Falle bydden nhw'n defnyddio'r gair anobaith. Oes na rhywun sydd yn gwrando efallai, sydd yn teimlo rhyw aneddigrwydd, rhyw boen, rhyw wacter, rhyw anobaith, ond i chi ddim yn gallu esbonio'r peth. Os felly, gwrandewch
Mae yna wersi holl bwysig yma i chi. O am glistiau i wrando. Ond nid yna'n gweddi ni. O am glistiau i chi wrando. Mae'r ateb yma, mae'n sicr yma, ni'n gallu dweud yna, yn weddol sicr i chi. Mae'r ateb yma i bawb. Ond i chi sydd yn teimlo rhyw fath o ofn, rhyw fath o wacder, mae'r salm yma'n llawn atebion ar eich cyfer chi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar unigrwydd yr enaid, yna'n ail amddiffynfa yr enaid ac yn olaf yn drydydd Iachawdwr yr enaid. Yn gyntaf, unigrwydd yr enaid, adnod 1 a 2. Arglwydd, mor aml yw fy nhrallodwyr, llawer yw yr rhai sydd yn codi i'm herbyn, llawer yw yr rhai sydd yn dywedyd am fy enaid, nid oes iachawdwriaeth iddo yn ei dduw. Wel, yn sicr, yn gyntaf o ran Dafydd, am unigrwydd y profodd Dafydd. Mae'n rhywbeth efallai ni ddim yn gallu hyd yn oed dechrau ystyried beth oedd yn ei deimlo. Bod rhaid iddo ffoi o'i fab ei hun. O bydde hyn wedi peri'r fath boen, mi bydde'n sicr wedi peri iselder iddo fe, bydde ni'n tybio, mi bydde wedi bod yn isel i gael o'n am gyfnod. Ac yn gweld Absalom yn troi yn ei erbyn e. Ond hefyd yr oedd mwy i'r unigrwydd yma fan hyn gyda Dafydd. I ni'n gwybod fe nath e bechu yn dod gyda Bathsheba. I ni'n gwybod hynny y godineb. Fe nath e wneud gweithred anfoesol, hunanol, llawn chwant. Ac yna fe arweiniodd hwn at lofruddiaeth o'i gŵr. Ac yna'r euogrwydd oedd yn dod gyda hynny. Ond yn ychwanegol at hynny, byddai ei elynion wedi bod yn fwy na pharod i atgoffa Dafydd ymhen blynyddoedd efallai, a wedi dweud fel yn yr ail adnod, llawer yw yr rhai sydd yn dywedyd am fy enaid, nid oes iachawdwriaeth iddo yn ei dduw. Sut gelli di fod yn Gristion, Dafydd? Ar ôl i ti godinebu, ar ôl i ti ladd i gwri, ar ôl i ti cuddio'r ffaith, ar ôl i ti wneud yr holl ddrygion i mi. Sut alle ti fod yn un sydd yn blentyn i dduw? Ac yn chwerthin am ei benne. A mi fydde hwn wedi dod â fwy o iogrwydd a unigrwydd iddo. Am deimlad o unigrwydd pan yr oedd pobl yn pwyntio bys ato ac yn dweud, nid oes iachawdwriaeth i ti, mae dy fab dy hun yn troi gefn arno ti. Ti ar ben dy hun. I deimlo nad oes iachawdwriaeth yn bosib iddo. Mae hwnna'n afiach ond yw e. Am unigrwydd profodd Dafydd. Ond sylwch hwn, mae'n ddarlun o Iesu Grist hefyd ond yw e. Mae Dafydd yn ddarlun o Iesu Grist. Yr unigrwydd y profodd Iesu Grist. Gymaint o elynion oedd gan yr arglwydd Iesu Grist. Drwy gydol ei fywyd, gwelwyd ef yn cael ei amgylchynu ag elynion o'r dechrau i'r diwedd. Yr oedd cymaint allan am waed Iesu Grist. O'i enedigeth yr oedd Herod am ei ladd. Ac yna bu'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion allan am ei waed hefyd. A ceisiant ei ddal ac yna ei ladd, yna oedd ei bwriad nhw. Ond hefyd yr oedd y byd yn gwrthod Iesu Grist. Dyna chi'n unigrwydd. Pawb. Mab Duw yn dod i'r byd, a phawb yn troi cefn, ac yn ei gysau, ac yn ei wrthod, ac yn ei dal yn gweld y byd yn gwrthod Iesu Grist. Am unigrwydd. Yr atgasedd at yr hyn sydd yn lan ac yn bir yn sanctaidd. Ond dyna sydd oedd raidd yr gwrthodiad o Iesu Grist. Yr unigrwydd gafodd Iesu Grist oedd oherwydd ei fod e mor berffaith. Yr oedd yn lan ac yn bir. Ac onid yw hwnna wastad yn achosi problem. Onid dyna wastad yw problem yr eglwys. Dyna'r problem Dafydd. Maes o law. Fi'n gwybod nath e bechu a dath yr unigrwydd oherwydd hynny. Ac yr unigrwydd o'r euogrwydd pechod. Ond hefyd oherwydd yr oedd e hefyd yn ddyn da. Ac fe ddath unigrwydd o hynny, ac i ni'n gweld hynny'n dydyn ni. Pan mae'r arglwydd yn agos, pan mae yna sancteiddrwydd, pan mae yna gwir ddiwioldeb, mae yna atgasedd drwy'r amser. Dyna yw hanes yr eglwys. Natur ddynol. Mae y mor o elyniaethus tuag at y gwirionedd. Gan mai glân yw y gwirionedd. Ond hefyd, amgylchynwyd Iesu Grist a elynion dieflig Satan ei hun am bresenoldeb tywyll oedd yno wrth i Iesu farw ar y groes. Dyna chi frwydr ysbrydol oedd wrth y groes ar Galfaria.
Lle chi ddychmygu'r peth, y picellau tanllid, y bloeddio, hyn o'n arwain I fyny, croes hoelia ef. Ond nid yw e'n erchill ar unigrwydd yr oedd Iesu Grist wedi ei brofi. Yr oen di-nam, yr un perffaith, yr un a ddath ac y gyflawnodd holl gyfraith, y tad, yn berffaith yn ein lle ni, fe gyflawnodd bopeth oedd yn angenrheidiol. Yr un na ddywedodd, yr un gair croes, yr un ni wnaeth, yr un weithred hunanol, yr un sydd yn gwbl gyfiawn. Ond yno yn dioddef ac yn derbyn ein pechod yn un cael ei osod arno ef, yr holl frynt ni yn cael ei osod arno ef ar y groes. Ac yna'r ymdeimlad o unigrwydd hefyd. Dyma I chi unigrwydd. Wrth i'w dad droi gefn arno, grandewch o'r hwn llawer i'w rhai sydd yn dywedyd am enaid o olwg Iesu Grist nawr, nid o olwg Dafydd nawr, o olwg Iesu Grist, llawer i'w rhai sydd yn dywedyd am enaid, nid oes Iachawdwriaeth yn ei ddiw, iddo yn ei ddiw, ond nid bydden nhw wedi dweud hynny, ni fydden nhw wedi pwyntio bys at Iesu Grist ar y groes, ac yn dweud ble mae nawr, tyn dy hun I lawr, alle di alw myrddionau o angylion I ddod I ddachub di, ac yn neud hwyl am I benne, ac yn bargeinio lawr wrth droed y groes, mi fydden nhw wedi neud hwyl am I benne. Am yr unigrwydd, ac yna y dioddef gosb, yr cosb yn cael ei roed arno ef yn lle ni, a'r Iesu yn dweud yn Matthew 27, fynyw paham am gadewais, dyna chi unigrwydd. Y dioddef uffen am ei holl bobl Gai ofyn. Oes yna rhai sydd yn gwrando efallai, sydd yn teimlo rhywbeth tebyg I hyn, nad oes Iachawdwriaeth I chi. Gyn I edrych ar yr adnodau yma o safle'r un sydd yn ceisio. Oes yna rhai sydd yn teimlo nad oes gobaith, nad oes Iachawdwriaeth I chi yn yw. Falle bod eich cydwybod yn gweiddi allan, nad oes maddeiant I rai fel chi, ond nid oes na lawer wedi siarad fel hyn dros y canrifoedd. Rhai efallai sydd wedi bod yn ddi-grefydd, yn heb ddiw o gwbl yn ei bywydau nhw, wedi byw bywydau tu hwnt unrhyw beth I ni'n gallu dychmygu, ac yn ar ddiwedd oes efallai, yn sylweddoli hynny ac yn meddwl, does dim gobaith I fi, dwi ddim wedi bod mewn capel erioed. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod ar adnod lleiaf, dwi ddim yn gwybod dim byd, ac falle'n teimlo heb gobaith. Ond ar sail beth maen nhw'n dweud hynny. Mae'r efengil ar ei cyfer nhw. Ond efallai'r rhai, sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol ac yna wedi teimlo ar ddiwedd bywyd efallai'n teimlo pa obaith sydd I rywun sydd wedi magu ar aelwyd Cristnogol ac wedi troi cefn am ddegawdau ac yna meddwl does dim gobaith I rywun fel fi bod I cydwybod y gyfraith yn sicr yn taranu yn eich erbyn chi ac yn gweiddi pechad yr wyt, eog wyt, yr wyt I dan gondemniad y gyfraith, does dim gobaith I ti a cydwybod yn ategu'r peth. Oes yna rhai sydd yn teimlo felly? Wel, os felly mae yna obaith. Chos os na ddwch I deimlo felly, does dim gobaith. Mae rhaid I chi teimlo yr anobaith, ond does na. Yr unigrwydd yma. Yr unigrwydd yr enaid. I ddweud y gwir, unigrwydd yr enaid, mae'n neud yn bersonol iawn, ond mae'n rhywbeth personol ar ben eich hun. Ac I chi'n teimlo nad oes neb arall yn yr un cwch. Wel, os felly gwrandewch, achos mae'r salm yma ar eich cyfer chi. Wel, gadewch I ni symud ymlaen yn ail am ddiffynfa'r enaid. Gwrandewch ar y drydydd adnod. Mae'n anhygol ond tydi Arglwydd, y dwy darian I mi, fy ngogoniant a dyrchafydd fy mhen. O, roedd hyn yn sicr yn wir I Dafydd. Yr oedd yr Arglwydd yn darian iddo. Dyna chi hyder oedd ganddo pan oedd I fab ei hun yn ei erbyn Yr pobl agosau, rhai oedd chi'n meddwl oedd yn gyfeillion yn troi cefn arno chi, ac yna chi'n sylweddoli pa ots. Os yw'r holl fyd yn troi cefn arno ni, os yw'r Arglwydd yn darian I mi, yna gall myrddiannau o bobl troi cefn, cyn belled, a mae rhaid I hyn fod yn wir, cyn belled mae'r Arglwydd sydd yn darian I mi. Dyna chi obaith, dyna chi gadarn, does dim ots mae Dafydd yn dweud, os yw Absalom yn codi yn ferbyn ni, a'r holl fyrddionau o filwyr yn dod yn ferbyn ni, os yw Duw o'n plaid, yna mae popeth yn iawn. Ond wrth gwrs, rhaid I ni wybod, ydw I gyda'r Arglwydd. Ond dyna chi gadernid,
Ond tydi mae Salmydd yn dweud, yng nghanol yr holl iselder, a'r holl siom o gweld y rai agosat o yn troi cefn arno ac yn ymddangos bod nhw'n mynd i ennill. Ond yna mae'n dweud, ond ti Arglwydd, ydw i darian i mi. Fy ngogoniant a dyrchafydd fy mhen i. Dwi'n edrych fel fy mod i wedi cael fy llorio unwaith ag am byth. Ond na, yr wyt ti yn darian i mi. Dyna i chi, ond hefyd, sylwch hwn, cadwyd Iesu Grist hefyd yn do. Mae o safbwynt Crist. Cadwyd Iesu Grist trwy'r cyfan. Bu Iesu Grist o ienedigaeth, o rhwystrwyd Herod, rhag lladd y baban Iesu. Rhwystrwyd y Phariseiad, rhag lladd yr Iesu. Ni croeshoeliwyd Iesu tan bod yr amser penodedig wedi dod. Achos nid yr Iddewon, nid yr Hufeiniaid croeshoeliodd Iesu. Nhw sy'n euog, ond y tad a rhoddodd y mab ar y groes. Am ddiffynwyd tan bod yr eiliad holl bwysig yn hanes y byd. Ac yr oedd yn fuddugoliaethus ac yn nawr y mae ar ddeheulaw y tad. Ond o ran y pechadur nawr, gadewch ni symud ymlaen at yr rhai sydd efallai'n gwrando, sydd yn teimlo'r baich yma, y pwysau yma, yr euogrwydd yma. Chi sydd yn teimlo hwn yn gwasgu lawr ar eich enaid, yna gwrandewch. Pam i ni'n dweud oeddech chi wrando? Achos bod am ddiffynfa i'ch enaid. A'r am ddiffynfa hwnnw yw Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn darian i'n heneidiau ni. O, am darian. Roedd yr darian yma disgrifiwyd yn y drydedd Salm yn un oedd yn amgylchynu'r person yn llwyr. O bob cyfeiriad. Doedd dim modd i'r picellau ddod lan o tu ôl o'r cefn o unrhyw le. Yr oedd yn darian, oedd yn gorchuddio'n llwyr. Ac i'r ceisiwr am gysur, Iesu Grist yn amddiffyn ein heneidiau o gyheiddiadau'r gyfraith. Dyna chi'r broblem, mae'r rhai sydd yn teimlo baich, yn teimlo'r gwacter. Nhw'n yn sylweddoli hyn falle ar y cychwyn, ond beth yw'r gwacter yw hyn? Mae gair Duw, mae ei gyfraith, mae ei berson yn eich condemnio chi, ac dydych chi ddim yn gallu byw i'r pwrpas o'ch creuwyd chi. I chi'n dod yn fyr o'i ogoniant ac efallai'n dod i sylweddoli pan ych chi'n clywed beth yw'r safon. Chi ddim yn gallu cyrraedd y safon, ac mae'n eich condemnio chi. Ond nawr ych chi'n clywed fod Iesu Grist fel tarian o'ch amgylchu o glywed tarannu'r gyfraith. Ond nid yw'n anhygol? Mae e'n rhwystro'r gyfraith rhag eich condemnio chi. Dyna'r tarian yw Iesu Grist. Pan ych chi'n gweld pa mor fyr i ni'n dod o safon y diwdod, a'r anobaith sydd yn llenwi'r enaid, ac efallai chi'n dweud sut fedra i gyrraedd y fath safon. Ond yna i glywed does dim rhaid i ni, achos fedrwn ni fyth cyrraedd y safon. Ac yna chi'n clywed Iesu Grist gadw'r gyfraith yn eich lle. Mae e'n bodloni'r gofynion y tad i chi. Does dim rhaid i chi trio gwella'ch hunan. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan dod yn agos at safon y diwdod. A'i fod yn darian yn amddiffynfa o'n henaid o gyhuddiadau'r gyfraith. Mae'n amddiffyn o gyhuddiadau'n cydwybod ein hunan hefyd. Oddi mewn i'n heneidiau ni, ond yw'r cydwybod yn eich condemnio chi. Chi'n cofio pethau chi wedi ddweud a'i wneud. Pethau chi wedi breuddwydio, yr holl bethau hyn, y pethau na ddylsech chi fod wedi wneud, a'r cyhuddiadau, cydwybod, sneb arall yn gwybod am y pethau yma, ac yna'n dawel fach efallai mae'n dod i'ch cof am eich cydwybod chi yn eich dwysbigo chi, ac yn eich corddi chi, ac mae yna anobaith yn dod mewn. Ond yna chi'n sylweddoli, mae Iesu Grist yn amddiffynfa o'n cydwybod ni hefyd. Ond hefyd mae'n amddiffyn i ceidw Crist i gofaint y tad i ffwrdd o'n heneidiau ni. Mae'r darian yma'n anhygol. Mae Iesu Grist yn rhwystro y tad, y gosbedigaeth i ni'n ei heiddi, rhag dod lawr ar ein pennau ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein hamddiffyn i o'r cyfan. Ei berffeithrwydd yn gorchuddio ni'n llwyr. Iesu Grist ei waed yn llwyr i'n golchi ni'n lan o bob staen pechod. Fel dyrchafwyd Iesu Grist yn fuddugoliaethus o'r bedd ar y trydydd dydd,
fe fydd yn dyrchafu'r pechadur hefyd, I safle o ddiolgelwch a gogoniant. Dyna'r addewid sydd yn y salm yma. Am amddiffynfa. Dyrchafu ni fod yn etifeddion fel ei blant trwy mabwysiad. Mae'n anhygoel yn diwedd. Dyma beth mae'r Iesu yn ei wneud. Dyma'r tarian. Yr amddiffynfa yma. Grandewch ar y bedwaredd adnod. Allwch chi'n dweud bod e'n gwella wrth i'r salm fynd yn ei blaen, achos mae'n ardderchog o'r cychwyn. Ond grandewch ar y bedwaredd adnod. Am llef y gelwais ar yr arglwydd, ac fe am clybu o'i fynydd sanctaidd. O'ch chi gysur I chi? Gai ofyn, beth sy'n rhaid I chi, y rhai blinderog a llwythog, y rhai sydd yn teimlo'r boen i'w wneud? Beth sydd angen I chi wneud? Mwyn delio gyda'r boen. Mae gai a thrawiaeth, a gai ddweud hyn yn ofalus, mae yna lawer I lefydd crefyddol yn pregethu gai a thrawiaeth. Falle ddim yn sylweddoli hynny, ond mae yna lot fawr o gai a thrawiaeth yn cael ei chyhoeddi. Ond mae gai a thrawiaeth yn gweiddi allan, dyma beth sy'n rhaid I chi wneud gyda'ch sefyllfa chi ynddi. Triwch eich gorau. Byddwch yn garedig, hyd y gallwch chi, newch eich gorau, triwch eich gorau I fod yn garedig. Wrth gwrs, does neb yn berffaith, ond os gnewch chi'ch gorau, fydd Duw siŵr o'ch derbyn chi. Ond nid yna'r neges sydd yn cael ei chyhoeddi heddi, tybiwn ni. Ac gai ofyn hyn, o ble cawsant y fath a thrawiaeth? O ble mae Cymru o bob cenedl yn y byd sydd wedi cael ei thrwytho yn yr efengil sanctaidd ac wedi cael y fath bregethwyr dros ganrifoedd a ganrifoedd, y fath emynau, o ble mae'r Cymru wedi cael yr athrawiaeth, triwch eich gorau a bod yn neis. Ond dim dim ond hynny, am gyngor gwarthus. I drio ein gorau I fodloni gofynion Duw, a gofynion Duw yw perffeithrwydd. Bron iawn, wel, yn sicr, gellir dweud y mae crefydd Cymru bellach yw'r crefydd fwyaf creulon oll. A pam dwi'n dweud hynny? Ond dwi'n dweud hyn ar y sail yma. Dychmygwch dweud wrth rhywun ar wely angau. Dychmygwch bod nhw dal yn ymwybodol. Ac I chi'n gweld yn ei llyged nhw yr ofn o gamu I dragwyddoldeb. Dychmygwch bod hwnna nawr bod chi yn y sefyllfa yna. A mae rhywun yn gwybod, dwi ar fi'n camu I dragwyddoldeb. A dwi heb obaith, dwi'n ansicr, dwi ddim yn gwybod. Ac yna mae yna rhywun yn dod lan at nhw ac yn dweud hwn, triad o orau. Ac efallai bod nhw wedi byw heb Dduw trwy gydol eu bywydau nhw, neu falle wedi bod yn grefyddol, ond yn gwybod bod nhw wedi dod yn fyr o ogonion Duw, yn gwybod bod nhw'n bechaduriaid, ac yn dweud triwch eich gorau, ond does dim amser gen I trio fy ngorau. Eiliadau sydd ar ôl gen I, ac I chi'n dweud wrthyn nhw, wel, allai dweud rhywbeth neis am rhywun te, ac falle bydd hwnna'n ddigon. Dychmygwch dweud y fath beth, am anobaith. Am ofnadw I ddweud mai dyna yw gwir Cristnogaeth. Nid Cristnogaeth yw triwch eich gorau, achos dyw ein gorau ni ddim yn ddigon da. Mae'r ysgrythur yn dweud mae megis bratiau bydron. Na, gall hynny ddim fod. Achos mae'r salmydd yn dweud, dyma'r ateb I chi. Dyrchefwch eich llygaid I fyny at Grist, at y groes, dyna'r ateb. Drychwch trwy'r gair Duw, dyna'r ateb. Dyna ble mae'ch gobaith chi, edrychwch tuag at Grist. Llefwch arno, dyna be mae salmydd yn ei gelwch arno. Am llef y gelwais ar yr arglwydd, ac fe am clybu o'i fynydd sanctaidd. Os I chi eisiau gwybod beth I chi fod I wneud, fedrwch chi ddim wneud dim I wella eich hunan. Fedrwch chi ddim wneud dim I ennill lle yn y nefoedd. Fedrwch chi ddim cadw cyfres o orchmynion I geisio plesio Duw. Fedrwch chi wneud dim, ond dyma be mae'r salm yn dweud, ond dyma be chi'n gallu wneud. Llefwch. Gelwch arno. Chos dyna be nath y salmydd. Am llef y gelwais ar yr arglwydd, ac fe am clybu o'i fynydd sanctaidd. Fe fydd yn eich clywed, dyna'r addewid sydd yng ngair Duw, fe fydd yn eich clywed, ac fe fydd yn gwrando arnoch chi. Ac beth sydd yn anhygol yw mae gair Duw yn dweud,
pan mae'n eich clywed chi ac yn gwrando arnoch chi, ni fydd e yn eich gwrthod chi, pan ddaw y llef o'r enaid. Sut ni'n gwybod hynny? Ioan 6:37. Yr hyn o lle mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Pan ych chi'n dod at Grist, dan bwysau euogrwydd pechod a gwacter yn eich enaid, ni fydd yn eich gwrthod. Dyma yr hyn a wna am ddiffynfa eich enaid i chi pan ych chi'n dod at Grist. Mae'r Salm yn mynd ymlaen. Gwrandewch ar y 5 a'r 6 adnod. Dyma canlyniad un enaid llwythog sydd yn dod at Grist, at y groes. Am faddeuant, am olchiad, am heddwch, am drigaredd, am fywyd y trygwyddol. Yr un sydd yn dod ac yn llefen, o Dduw, bu drigarog im. Yr un sydd yn galw ar yr arglwydd, o tyrd helpa fi. Cod fi allan o'r carchar tywyll di. Be sydd yn digwydd? Dyma be sydd yn digwydd. Mi arweddais ac a gysgais ac a ddeffroes canis yr arglwydd am cynhaliodd. Nid ofnaf fyrdiwn o bobl, yr rhai o amgylch am ysodasant i'm herbyn. Nid ofnaf cyhyddiadau'r gyfraith. Nid ofnaf cyhyddiadau fy nghydwybod. Nid ofnaf cyhyddiadau fy nghymdogion am teulu. Nid ofnaf ddim. Nid ofnaf unrhyw beth ar hitaeth bywyd. Pam yr wyf yn pwyso ar Grist, fe fedrai gysgu yn gwybod fod yr enaid yn saff. Beth bynnag y mae'r un drwg yn sibrwd i'ch enaid. Gallwn weld fod Iesu Grist yn ein hamddiffyn o bob cyhyddiad. Y fath ddiogelwch yr enaid sydd yng Nghrist. Does dim lle saffach i fod, i bwyso a chuddio dan aden Crist wrth droed y groes. A mae mor gadarn, ond mae mor sicr. Am amddiffynfa. Dyna beth sydd angen i chi wneud. Os oes na rhywun yn gofyn beth dwi fod i wneud, fedrwch chi wneud dim ond galw a llefen a dod at Grist. Ond beth sydd yn anhygoel, mae'r ysbryd glân yn dod â chi. Mae'n eich nerthu chi ddod yn arwain eich llwybrau. Wel, gadewch i ni orffen yn drydydd. Iachawdwr yr enaid, gwrandewch ar yr 7 a'r 8 adnod. Cyfod arglwydd, achub fi fy niw, canis trewaist fy holl elynion ar gar yr ein. Torais ddanedd yr aniwiolion. Iachawdwriaeth sydd eiddo'r arglwydd, dy fendydd sydd ar dy bobl. Dyna chi ddiweddglo i'r Salm. Ond nid yw yn gyrru ffwrdd pob amheuaeth, pob ofn. Mae Iesu Grist yn delio unwaith ac am byth gyda'n hargyfwng ni. Mae'n ein hachub ni, mae'n gallu gwneud y cyfan. Felly dychmygu fan hyn anifail ysglyfaethus ffyrnig. Dych chi erioed wedi gweld rhywbeth tebyg, efallai blaidd neu ci ffyrnig. Mae'r danedd yn anferth yn dydyn nhw, bigog. Chi'n gwybod os gewch chi frathiad gan gi neu flaidd neu gadno, chi'n mynd i fod mewn trwbl. Dychmygwch gi mawr ffyrnig wedi colli'r holl ddanedd. Does dim bygythiad nag oes. Does dim lot mae ci mawr yn gallu gwneud. Os nad oes dannedd gan y ci, lle neu be bynnag mae moyn o ran sŵn. Dwi'n gallu gwneud dim byd. Os wedi torri ein, dwi'n gallu gwneud dim byd. Fi ddim yn gallu agor i geg, fi ddim wedi cael fi ddim nerth, fi ddim pwer na. Beth i ni'n deall o'r Salm yma, Iesu Grist yn tynnu ffwrdd pob bygythiad o'n hyneidiau ni. Mae pob un bygythiad yn diflannu. Mae'r danedd yn diflannu. Does dim peryg i ni bellach. Dyna'r amddiffyniad. Mae'n delio gyda'r cwbl. Am iachawdwr enaid sydd gennym yn Iesu Grist, am un i bwyso ein heneidiau arno, am un i alw arno, am ddatganiad iachawdwriaeth sydd eiddo'r arglwydd, dy fendydd sydd ar dy bobl. Fe ddwedodd Spurgeon am yr adnod yma, ei fod yn adnod llawn athrawiaeth calfinaidd. Dros y canrifoedd, yma dyn wedi ceisio newid yr efengil yn do i fod yn weithred ddynol, ond nid yna wastad sydd wedi bod wrth wraidd problemau'r eglwys. Os edrychwch chi ar hanes yr eglwys, dyma'r broblem. Sdim ots
sut mae'n edrych, yr un yw'r broblem, mae dyn wedi ceisio creu crefydd i fod yn weithred ddynol, lle i falchder ddynol, neu yn ddewis dynol, lle gwelir ymdrechion dynol i ennill lle yn y nefoedd. Ac yna mae'r eglwys wedi ni yn ceisio perswadio pobl yn y cnawd i dderbyn yr efengil maen nhw'n ei chyhoeddi. A mae yna bwysau wedyn ni ar yr eglwys i'w perswadio pobl i ddod i gredu. Dyna yw hanes yr eglwys. Ond nid yw e mor bell, ond nid yw crefydd mor bell o'r gwirionedd. Ond nid yw'r ffydd efengiledd bellach mor bell o air Duw. Iachawdwriaeth sydd eiddo yr arglwydd, y cyfan o Dduw, y mae yn weithred gwirthiol. Os oes rhywun yn dod i gredu, mae yn wyrth. Y mae yn wyrth sydd yn mynd yn ôl cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael golledig eog ddyn. Dyna pa mor bell mae'n mynd yn ôl. Pa mae yna rhywun yn dod yn Gristion. Os daw rhywun yn Gristion heddi, fe trefnwyd heddi cyn llunio'r byd. Mae'n wyrth. Mae o Dduw. Dyna fe mae Salmydd yn dweud, iachawdwriaeth sydd eiddo yr arglwydd. Nid rhywun yn arwyddo rhyw ddogfen. Nid rhywun yn penderfynu rhoi go arni. Nid rhywun yn penderfynu dewis Crist am dro, am gyfnod, a chwarae gyda'r byd. Na, mae'n wyrth. Y drindod wrthi yn ein iachawdwriaeth dewisodd y tad ei bobl, anfonodd y tad ei fab, fe ddath y mab Iesu Grist a chyflawni'r hyn oll oedd yn angenreidiol i'n hachubiaeth, a'r gyhoedda'r ysbryd glân ein heneidion pechod, a gora'r ysbryd glân ein y llygaid ein heneidio i weld ein hangen am waredwr. Y drindod wrthi cyn llunio'r byd. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un. Beth oedd y ffordd y trefnwyd i achub gwael golledig eog ddyn? Ond beth ni'n gweld hefyd, iachawdwriaeth sydd eiddo'r arglwydd, dy fendith sydd ar dy bobl, o'r fath fendithion sydd i eneidiau a ddawod Grist. Dyna chi addewid fod na fendith i'w bobl. Heddwch enau, dyna chi fendith. Heddwch. Mae hwnna yn sy'n modd roi pris, dim modd roi ffigwr ar gwerth heddwch nag oes. Pa nad oes heddwch, da chi mae'n ofnadw yn diwedd, mae'n pwyso ar eich enau, ond pa mae ganddo chi heddwch. Dyna chi fendith. Heddwch a Duw. Maddeuant pechodau, y cyfan wedi maddau. Mae'r efengil yn dweud, maddau eich pechodau'r gorffennol, presennol a dyfodol. Dyna chi fendith. Cyfiawnhad, i ni'n gyfiawn yn olwg Crist, yn olwg y tad. Trwy Iesu Grist, trwy ei gyfiawnder ef. Mae bwysiad i ni'n blant iddo, dyna chi fendith. Mae bywyd tragwyddol yn eiddo i ni. Dyna'r addewid, dyna fendith sydd i'r Cristion yng Nghrist. Wel, i gloi, dewch ato felly. O fe fydd yn rhoi trodd o ffydd i chi gredu ac ymddiried. Wrth ddod, chi'n bod mae'r weithred yn wirthiol, mae'n ddirgelwch, does dim modd i disgrifio fe. Os oes na rai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo pwysau, yr eogrwydd yma, yr unigrwydd yma, oes na rai sydd yn teimlo'r baich yma, oes na rai sydd yn teimlo bod angen amddiffynfa, yna dewch at Grist, dewch at Iachawdwr yr enaid, dewch trai fod yn agos, pidwch o'i oedi. Dewch ato ac wrth ddod, fe fydd ffydd yn cael ei roed i chi fel rhodd. Fyddwch chi'n gallu credu a phwyso ac ymddiried yn hyn a wnaeth Iesu Grist drostoch chi, fe fydd yn eich amddiffyn chi hyd tragwyddoldeb. Fe fydd yn eich maddau chi, yn eich golchi chi'n lan. Iachawdwriaeth sydd eiddo yr arglwydd, dy fendith sydd ar dy bobl. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, am yr efengil, am yr arglwydd Iesu Grist, am yr amddiffynfa i'n hennau. Tyrd gweithio yn rymus yma ac ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd. Gad i ni weld y law ar waith unwaith eto. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen, gadewch i ni ganu emyn rhyw 765
nid wy'n gofyn bywyd moethus air y byd na'i berlau man. 765 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.